Governu liuhusi Sekretáriu Estadu Arte no Kultura sei kria regra hodi bele kontrola xineza ne'ebé mak fa'an tais iha loja. Kestaun ne'e hato'o husi Sekretáriu Estadu Arte no Kultura, Jorge Soares Cristóvão, ba jornalista bainhira remata hala'o abertura ba Fórum Tais iha salaun Sentru Formasaun João Paulo II, Comoro, Kinta ne'e. Tempu badak ita sei iha servisu hamutuk entre UNESCO ho ita-nia parseiru nasionál sira, ho governu, ita atu halo sertifikasaun ba ita-nia tais no atu haree oinsá mak ita bele branding ba ita-nia tais rasik, atu fó branding ba ita-nia tais. Tanba ne'e maka parte governu sei haree regra sira-ne'e liuhusi lejizlasaun ne'ebé mak iha. Sekretáriu Estadu liuhusi diskursu mós hateten iha tempu badak UNESCO servisu hamutuk ho Timor Aid ho Fundasaun Alola sei halo workshop ka semináriu kona-ba sertifikasaun tais. Tanba ne'e mak presiza nafatin husi inan soru-na'in sira no husi sertifikadu ne'e hatudu no eleva produtu iha futuru. Iha programa nonu governu mós sita ona katak presiza halo konservasaun no prezervasaun patrimóniu kulturál, patrimóniu materiál sira ne'ebé mak Timor iha. Iha biban ne'e nia mós husu ba parseiru sira hotu atu servisu hamutuk hodi konserva tais nu'udar identidade rasik. Nune'e mós CEO Fundasaun Alola, Maria Imaculada Guterres dehan, sertifikasaun ba soru-na'in ne'e importante tebes, tanba tais ne'e nu'udar identidade Timor. Identidade ne'e, hanesan tais ne'e Timor nian, ita presiza atu iha sertifikasaun ba tais ne'e rasik. Ha'u agradese tebes, tanba Sekretáriu Estadu hato'o ona, la prioridade, parseria hanesan husi Timor Aid no Fundasaun Alola, hamutuk ho apoiu nafatin husi ONU, sei realiza sertifikasaun tais, hamutuk mós ho UNESCO, ho Komnas PKI, Patrimóniu Kulturál Imateriál, sei realiza duni. Nune'e mós koordenadora soru-na'in husi munisípiu Baucau, Lucia Ximenes mós rekomenda ba governu hodi haree ba xineza ne'ebé mak modifika tais Timor hodi fa'an iha loja sira. Ami-nia rekomenda, deskulpa, ami-nia rekomenda mak be husi Xina sira ne'ebé husi sira-nia rain mai, sira fa'an sira-nia produtu mai. Labele sira mai printer fali ami-nia produtu tais ne'e, ami-nia produtu tais, tanba tais ne'ebé iha Timor ne'e, ami nu'udar ami-nia identidade ba Timor-Leste ninian. Emerenciana Pinto, STL News.